Muonc-muonc dauh baqv daic mienh nyei. Ziux duqv mbiauz yaac naaiv gengh, naaiv hoc naaiv nor, yie guaih nzengc, ninh jaang yaac maaih hmei hnangv mbiauz biangh nyei oc. Orv yaac mbiaangc nyei. Orv mbiaangc nyei, mv hiuv duqv ninh mbuox, yie mbuo guaih heuc, mv hiuv duqv heuc mbiauz junh nor. Heuc mbiauz junh nor, yie mv hiuv duqv heuc nyei mbuox. Mbiauz junh. Hello, ih hnoi aengx taux ndiev ndoqv hlen njang hlen daaih, haiz oix dingc nyei mbaac biaux. Nziaaux nyei, ih hnoi hnoi yaac nongx gau. Nyunc yaac jorm nyei, nziaaux yaac hlo nyei. O, namx oc, zuqv jienv luih jorm nyei. Mv zuqv luih siouv nor mv duqv. Mbiauz yangh dauh naaiv. Hlo nyei oc, dauh aac. Hnangv nor ninh nyungc mbiauz ninh dangh mangc gaax yie duqv dingc nyungc mbiauz aqv. Nyungc mbiauz hlo nyei oc. Mbiauz yangh nyei, yie mbuo heuc mbiauz yangh. Youh ndongc deix auv njien-youh mv maaih aqv. Mbuo mienh oix njien-youh da'nyeic seix benx auv. Yiem naaiv deic-bung mienh mv mborqv, mienh mv buonv. Hello, hello. Mbatc mbiauz mienh, mbatc mbiauz mienh gorngv mbiauz gouv. Yaauc nyei, cingx duqv dauh hlo nyei oc. Gengh heuc mbiauz junh, gengh jangv junh. Hnangv nor nor. Ninh mv maaih diux, ninh zoux ninh dorh kuv mingh mbatc, zoux ninh dorh kuv mingh zeiz. An fatv deix oc. Fatv deix naaic ninh mangc duqv buatc wuov, ninh gorngv, Ov, deix lov deix gaeng daaih nor. Norm maaih deix jiex mengh, ninh zoi fatv zoi go, zoi ndiuh huaav go, yie haiz baeng jienv daaih, baeng jienv daaih yaac buatc kuangx deix, yaac buatc mv kuangx, baeng gaax duqv kuv diux aqv. Kuv diux dorn naaiv yaauc nyei. Mbuo mienh naaiv, mbuo ih zanc norm njang naaiv, mienh nyei ga'naaiv laaih camv haic, yiem gu'nyuoz. Haav bung yaac maaih naaiv, diex wuom nqaai nor longc mingh zorqv duqv. Henv nyei, jangx gaax mbiauz junh naaic henv hoc. Mbiauz junh nor henv hoc, mbiauz junh caux jienv mbiauz yangh naaic. Ih zanc naaic mv deix mbiauz yangh yaac buatc. Oix, yie ziouc gorngv maaih zoi go taaix yie haiz kuangx nyei oc. Maaih duqv i nyungc mbiauz naaic hnangv fai oc, maaih haaix nyungc mbiauz aqv? Maaih ba'gotv nyei maaih oc. Naaiv. Wuov, gorngv maaih maaih nyei nor. Weih, weih. Biaux. Yie mbuo yiem wuov diuh daaih yie mbuo aqv wuov tinx tinx nyei. Maaih buo hoc mbiauz orqc naaiv. Mbiqv mauh wuov. O, hnoi yie daaih youz ninh mbuo dauh dauh ninh zoi mingh zoi daaih jienv ndau zoi gau ninh zoux bungx jienv ndau nor dangh. Duqv dauh hlo deix. Liuz mbei oc, liuz mbei dauh. O, maaih i buo hoc mbiauz aqv. Gorngv naaic maaih dieh mbaeqv nyei, maaih dieh mbaeqv nyei mbuo zoi diuc. Hnangv nor. Zimh faaux huing hnangv oc. Wuov hnoi ziouc buatc ninh bungx, buatc ninh bungx ndau mbuoqc, yie gorngv ninh mbatc wuov ba'gaa mv bei nor mangc gorngv mv zeiz. Wuov ninh zorqv diuh zoi yie ndau dangh diuh hnangv haaix njiec siou duqv dauh hlo deix oc. Yiem ga'biauv yaac kouv haic oc. Mbuo mangc gaax hnangv deix janx naaiv nor oc, ninh daaih maaiz ga'naaiv daaih nyanc. Yaac jiex, yie sie mv duqv dingh, yie dingh ga'nyiec oc. La'gorngv ih hnoi janx naaiv zuqc maaiz bieqc nyei nor, yie mv hiuv duqv daaih dingh ga'nyiec, yangh jauv go nyei. Naaiv yie duqv niouv nyei sie bieqc gu'nyuoz daaih fatv deix nduov. O, ih hnoi naaiv nyutc jorm nyei ih hnoi aac. Nyutc jorm nyutc yaauc gau. Dongh dauh daaih nziaauc loh, daaih caux yie mbatc mbiauz loh ih hnoi. Heuc hmuangx doic caux jienv daaih nor ninh mv daaih. Daaih buatc yie ganh daaih mbatc duqv fai mv duqv yaac benx yie oc muoz doic. Caux yie mbatc mbiauz. Mangc naaiv janx daaih nziaauc. Se lomh zaangc lomh ndiev norqc dorn lungh nziang gau, lungh yaac nyutc jorm nyei nziaauc hlo haic aqv. Juangv haic oc. Nziaauc hlo haic. Mangc gaax, mingh gorngv maaih ziex yiemc mouc hnangv nor nzueic dingc aqv, mouc. Yie nanv njuov, nanv njuov uix mbiauz. Mbiauz nyanc njuov, nyanc maiv yangh, nyanc qi. Mbuo mienh naaiv gengh haiz mienh gorngv mbiauz nyanc nyei, maaiz daaih uix, maaiz daaih uix. Kouv jiex naaiv dongh mbuo nyanc wuov, la'ndoi mbuo nyanc fungx coffee wuov dongh naaiv. Zorqv meih yangh gengh guangc aqv. Zorqv meih yangh guangc, yie guangc njuov. Zorqv njuov beu jienv naaiv diux. Naaiv maaih oc, naaiv norm njuov oc. Diuh nangc nzung, nangc nzung gaengh daic nor, yie nor haiz maiv oix. Nzengc maaih yie Maaih nyei zoi oc, maaih nyei zoi diux se ndiev ndoqv gaax. Naaiv njang jangv deix nyei, ninh tiux huing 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 huing. Wuov hnyangx ih zanc hanh yie mbuo yangh jauv cuotv mingh, mbatc huaav ndoqv aeqv, mbatc huaav maiv ndoqv deix mbuo yangh hlo deix oc. Ninh mbuo duqv dauh yie hlo deix, mingh hliangv nzengc deix. Mangc siou, mangc siou. Yaac zeiz, zeiz. Korngx jienv siang-gaengh gaax. Naaiv gorngv daaih nziaauc hnangv yie daaih mbatc duqv mbiauz doz hnoi, doz hnoi mbuo buov mbiauz nyanc hnoi yie mbatc duqv liuz hnangv jiex daaih, daaih nor, daaih nziaauc hnangv orqc naaiv. O, ninh gorngv hnangv nor nor maah. Gorngv maaih laeh mbuo mienh mbatc duqv nyei. Gorngv duqv laeh yaac mbuo nyei gaengh jienv yaac maiv nyanc ninh hiuv aqv. Wuov hnoi cong mbuo daaih nor nziaauc nqa'haav, dongh dorh nzuonx duqv dorh mbiauz yangh liuz daaih siangx niaa, mv daaih mv duqv jiex. Benx saam wuov, mbiauz nyanc dingc aqv. Wow, 38 inch hlo yoc. Baeng, buangh duqv zuqc wuom faaux gengh yaauc nyei nongx nor, gengh nyanc nyei oc. Dangh ninh gengh duqv daaih, ninh mv duqv. Wuom faaux buangv ninh nyanc dangh ninh wuom yie aengx njiec ninh se nyanc dangh ninh mv nyanc wuom ba'laqc haav zuqc mingh zoi ziangh hnoi ninh daaih zoi diuh cuotv ndau ndoqc hlen zoi cuotv ndau daaih ninh. Weih, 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 weih. Weih, weih, weih. Se zuqc longc jauv, zuqc longc maiv zuqc longc, hnengx cuotv, hnengx cuotv. Hnengx cuotv, hnengx cuotv, zuqc longc. Zuqc nyungc nor se gorngv, nduov, zuqc nyungc nor, jienh deix daaih nor. Yie gorngv, tengx nor mbuo suiv njiec daaih yiem jienv ndau fatv, hnangv ninh nor, waac zanc daaih biauv zorqv saeng njuov ziangx zuqv jienv liuz. O, hnoi yie bun jienv mbuo fun yie daaih liuz, yie fun gu'nguaaz yaac, yie duqv an meih nyei mbuox. Dauh i dauh naaic fai ndiev jienh hnyangx yaac zoux nyanc jienh gauh duqv camv deix nor zoux haiz. Yiem mbatc mbiaauc nzei loh, douc mbiaauc nzei haaix dauh nyanc nyei beiv. Daaih jienh naaic daaih zoi gaax. Diuc aqv. Zuov daaih mangc gaax. O, ih hnyangx aeqv, daauh nzunc buatc mbiaauc nzei dongh nzunc hnangv mbuo. Mangc mbiaauc nzei. Lorz duqv buatc mienh nzueic niaa. O, maaih nyei oc, mbuo deix lov yie naaic nyei. Mv zuqc nzauh, zuqc nzauh naaic. Deix hnoi yie daaih buatc maaih mienh nzueic nyei oc, mbuo mingh exercise cuotv taux daaih, gengh dingc nyei lorqc, ninh mingh ziangh mong nyei oc, seng diex. Yie duqv mbiauz nyanc nyei diux zungv caux jienv ninh mingh aqv, yie. La'gorngv naaiv zuov, la'gorngv mbiauz nyanc diux nyei nor, qaqv zuov nor maah. Jiex daaih oc, gengh mbiauz nyanc diux liuz baac nzengc. Gauh loh, mbuoqc gau mv duqv mbiauz nzuonx loh, muoz-doic. Nzuonx aqv, mbuoqc gau mv duqv mbiauz. Wuov, maaih muoz-doic gorx-youz ninh mbuo daaih ndaangc deix mbatc duqv deix nyei, ninh mbuo yietc dauh bun dauh mbatc duqv nzuonx mingh zouv nyanc. Gorngv laengz zingh ninh mbuo nyei zingh en, muoz-doic ziex dauh, bun ninh mbuo dauh dauh maaih fing maaih coqv, bun ninh mbuo lorz aengx duqv nyanc nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Bun ninh mbuo lorz aengx ganh duqv camv, mbatc ganh duqv camv jiex. Yie nzuonx aqv loh, nzuonx aqv, nzuonx aqv, nzuonx aqv, nzuonx biauv aqv. Mbatc gau mv duqv mbiauz nzuonx aqv, muoz-doic. Siaaux mbiauz naaic aqc nyei. Haaix nyungc gorngv daaih mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv naaic mv meic oc aqc nyei. Da'hnangv mbuo gorngv nor maengc nongx mv gouv dangh duqv buatc dangh duqv maengc. Mv yaac aqc duqv lorz mv haih duqv oc. Mbiauz naaic lorz nyanc lorz hopv jauv naaic mv hungh hec oc. Gengh buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh maaih fing maaih soqv, gorngv domh nzoih baengh orn nyei, baengh orn nyei oc, nzoih kuh yiem kuh nyanc nyei, wuonx daaih mv taux baengc daaih nyei, buangh jiex dingh nyei nzunc oc, bye bye oc.